khovel ni a ngam na chu ziak tu sang te Ronald Johanna thon khat bunga chang li pathian hrin to phot chuan khovel angam zel si a hei hi ani khovel ni angam na chu kan rin na hi engkim ti theile engkim chunga rorel tu kan pathiana rin na nga tluka thamuan thak hi om theilo ani chu chatuana ta chatuan thleng po in apa ngai fo rengdon si a thil zong zong hi ama siam lo pakhat ma anom lo rorel na chu akuta om ani a engma in an ngam ngai hek lowang ani chuan kan ngai tuana thlengin engkim a refai vek bokani chu kan pathian chuan keini suala tluto te hi Krista a chuan min hring thar le in thiam chang le fela ruat kan lo ni vek to Krista isua a min chan dam to na kan riat rin a kan lo nun pui che hian kan chunga a tharau thiang hlim chu alo cheng to in engma ti chiat rual ani lo kan du lova sual kan thurol pui ani ngot lo chuan thi na nia thole ta kan dal pai su Krista zara chuan khovel ne na chu kan ta ani kan nun na chu pathiana chuan Krista Isu a thurukin om to si a rin na a kan omle omlo ma ni in fi fo hi a tha pathianin launa tharau min pe si lova thil ti theina le mangai na le ril rufel tak ne na tharau min pe zo kani ama ne na leng dun thin chu mel ma pa rum thai boi phak ani to lo kanin nga na kan ri na hi kan riat chian chuan engma hlau tur om lo ama thu lovin engma om ngai si lova engkima kan thatna tur zelin romin rel sak thin ani chu wangin eng ang po in sualin minti nat emo minti chiat tum thin ma se kan rin lalpa chuan hlok na achan tir thei ani lalpa ring tu chunga sual na in thu anei to lo kan rin lalpa a chuan ilo om rengang u ne theilo nun min peto si a Jacoba bungli chang sari le chang riat chuti chuan pathian thu thuin om ro u amai ro chu diabola do dal ro u ti chuan atlan bo sanang chu pathian nai ro u ti chuan anin an nayang chu misual te u in kutte silfai ro u ril rubul bal nei lo te u in thinlung ti thiang hlim ro u lalpan malsom cheu ro se